Турникрен туртӑнса пурнӑҫламалли хусканусем ал-ура ҫаврӑнӑҫулӑхне, ӳт-пӳ ҫирӗплӗхне аталантараҫҫӗ. Вӗсене тума пӗлсен кирек епле спорта та кӗме ҫӑмӑл теҫҫӗ профессионалсем. Ҫакна шута илсе Шупашкарти 37-мӗш шкул вӗренекенӗсем валли ятарласа воркаут спорчӗн кружокне йӗркеленӗ. Пултарулӑхне пахалама вара кӑҫалхи Олимп вӑййисене хутшӑннӑ Татьяна Акимовӑна йыхравланӑ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче анлӑ сарӑлнӑ воркаут е урамри гимнастика паян йӑл илет. Ҫак спорт тӗсӗпе туслашма ятарлӑ тум-юм е хатӗр-хӗтӗр кирлӗ мар. Чун хавалӗ пулсан ӳт-кӗлеткене тӗреклетме картишсенче вырнаҫтаракан турник пулни те ҫителӗклӗ. Яш-кӗрӗме вӑхӑта ахаль сутса ҫӳриччен сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшакан хӑнӑхтарусемпе физкультура вӗрентекенӗсемех паллаштараҫҫӗ. Вӗсене алла илсе ҫар хӗсметне тӑма хатӗрленекенсем валли 37-мӗш шкулта ятарласа секци те уҫнӑ. Кружокра вӗреннӗ ӑслайсене ҫамрӑксем ӑмӑртура тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Вӗсене курма килнӗ тӗнче кубокӗн тата чемпионачӗн призерӗ Татьяна Акимова биатлонист пахаларӗ.